La neige ne tombait pas simplement. Certaines nuits, se souvenait-il, la forêt désolée semblait prise au piège entre ciel et terre. Les arbres étaient si hauts que leurs branches retenaient l'obscurité, empêchant la lumière de descendre. La neige accrochée au tronc rendait le silence encore plus lourd, étouffant chaque pas. Si quelqu'un s'y aventurait, il n'entendrait même pas ses propres pas, car cette forêt dévorait les sons et conservait les souvenirs. Et cette nuit-là, la forêt décida de lui rendre l'appareil. L'homme marchait sur un sentier étroit. Même son épais manteau ne parvenait pas à le protéger du froid. Son souffle se transformait en vapeur et disparaissait en quelques secondes. Comme s'il n'avait jamais respiré, comme s'il n'avait jamais existé. Pourtant, ce n'était pas la première fois qu'il pénétrait dans cette forêt, mais il l'ignorait. Il s'arrêta brusquement. Il y avait de petites empreintes dans la neige, trop petites pour un adulte, trop nettes pour un animal. Il s'agenouilla et écarta la neige du bout des doigts gantés. Les empreintes étaient fraîches. La neige continuait de s'enfoncer. Quelqu'un était passé très récemment. Mais la forêt était silencieuse, trop silencieuse. Il n'y avait pas un souffle de vent, pas d'oiseau, pas même le craquement d'une branche. Seulement un murmure grave, à peine perceptible. Il leva les yeux. Parmi les arbres, une forme blanche bougeait. Ce n'était pas la neige, c'était une robe blanche, une silhouette fine, une jeune fille. Sa robe n'était ni mouillée ni tachée. Elle semblait flotter au-dessus de la neige, comme si elle la touchait à peine. La jeune fille lui tournait le dos. L'homme fit un pas. La neige crissa sous ses pas. Elle ne bougea pas. Un autre pas. Rien. Comme si elle l'attendait. Puis la jeune fille tourna lentement la tête. Elle ne montra qu'un œil, d'un blanc immaculé, sans pupille, sans iris, un vide figé. La voix résonna dans son esprit, sans que ses lèvres ne bougent. « Tu m'as encore oublié. » L'homme recula, tremblant. « Non, je ne te connais pas. » Mais même à ses oreilles, cela sonnait faux. Elle se retourna complètement. Elle était belle, mais d'une beauté troublante. Son visage exprimait une sagesse qu'aucun enfant ne devrait posséder. « Peu importe, dit-elle, je vais t'aider à te souvenir. » Les arbres s'inclinèrent, le chemin disparut, la neige cessa de tomber, le temps sembla s'arrêter. La jeune fille lui tendit la main, et lorsqu'il la prit, quelque chose s'agita sous la neige. Le monde s'étendait. Certains arbres étaient jeunes, d'autres étaient pourris. Certains n'existaient pas encore tout à fait. Son cœur battait sans rythme. Ici, il n'y a ni avant ni après, dit la jeune fille. C'est le lieu des souvenirs. Une ombre apparut sur la neige. C'était la sienne. Mais elle n'avait pas de tête. Pas encore, dit-elle. De la forêt montèrent des voix. Tu l'as abandonné. La neige trembla. Devant eux, un petit monticule, une tombe anonyme. Seul un symbole y était gravé. L'homme sentit de petits doigts lui serrer la main. Mais ils étaient gelés. L'homme ne marchait plus. On le traînait. « Quel est votre nom ?» demanda-t-il. « Il n'y a plus personne pour m'appeler, » répondit-elle. Elle vit un souvenir qui n'était pas le sien. Une cabane, une tempête, un cri d'enfant. « Quand vous m'avez laissé ici, » dit la fillette, « il a commencé à neiger. » La forêt hurlait. Et lorsqu'elle ouvrit les yeux, elle était dans une cabane. Sur le sol, une petite robe blanche. Le froid qui régnait dans la cabane l'attendait. Une voix derrière lui. « Tu ne peux pas le remettre. » Devant lui, se tenait là, plus âgé, plus coupable. « Je suis restée, » dit la silhouette. « Tu es parti. » La jeune fille apparut sur le seuil. Elle n'avait plus l'air d'une jeune fille. « Tu savais que la forêt m'engloutirait, » dit-elle. « Je pensais que tu allais mourir. »« Non, » répondit-elle. « Tu m'as oublié. » La cabane avait disparu. La jeune fille se tenait devant lui.
Elle n'était plus humaine, mais il avait raison. Veux-tu partir ? Oui. Elle sourit. Tu es chez toi maintenant. Les empreintes dans la neige n'y menaient pas. Il partait. La neige lui emplissait la poitrine. La dernière chose qu'il vit était la robe blanche. Cette fois, il la portait. Et la forêt se souvint de quelque chose de nouveau.